Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Paul 1, lagkip, ti napalabas. Oh, Presi, sangkan to nga baybayan. Oh, Rodel, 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 Rodel. Manong nemi at dakarik idibagi nga saan kuntong palubos ang makalipatak. At dakarik idibagi manong nemi ken karik kadatatang kininanang sa anak to ngagbidot. 5 kami nga kakabsat manong nemi kat siyak tinaudi nga siyak lang ti kakaiso nga babae. Nga siyak iti agpursigi nga makapagturpos iti college. Nadan idin relasyon mi kini Rodel manong nemi at dakam idin iti second year college ngemita manong nemi. Nga dakam iti third year college manong nemi analpasin ti semestre. Wan. Napang kami ti may nga beach resort ket saan min nga nalikdikan. Itinapan iti hotel ket kastoy maten tinapasamak. Nagsangitak kalpasan manong nemi ti amin. Nakalipat ta. Apingin palubos na nakalipat na Rodel. San kanto mababayaan ko lakmat? Kasanun no, di mo amutong palin datang karim. San kanto mababayaan? Ikarikan ka. Tingkay nangigan, papagayam, ket may salay nga paset, deto'y ababa nga lagip tinapalabas ni pagayam tinga Presi, itilawag city, ngente pinuluan iti bidot. Nagbidot nga ta ni Presi. Kadagiti madaman nga agbibuya kanya kita, papagayam, iti page ni Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentenciador Award, pakishare, ken ag-subscribe kayo kuma, papagayam. Yeah? Ag-subscribe kayo kuma, ag-page, ag-follow kayo kuna kuma. I-like yo, i-share yo, sa kay ag-follow na saan ka pa na kay follow. Kaya itong kasapagarigan ta, iti YouTube channel ting kay pakabuyaan ka dito yung video, i-like yo, i-share yo, sa kay ag-subscribe. Iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Ni Manong yu Nemi neto, Nemi Ruiz. Iti programa tayo, host iti lagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, iti parangimat maton ni Station Manager Attorney Nick Manasig II, na pangapakan nyo kadagiti agkakadakkel a premyo. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story, babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Pagagayam. Okay? Kahit na oray mabuyaw ita, lati pakasaritaan ni Presi, ngayon kayo tumitlang buyaan into no Aldao, 12:13 ka na talas 2, para ti labing pinas nga panakabuyayo, panakangigyo, ta iyababata lang dito yung page ni Paring Ray. Teko na tayo nga patikim lang, pasimsim, pasinsiman daki lang. Okay ba? Ituloy tayo ito, panamdama, dito yung ababang nga lagip tinapalabas, na ipagkayam tayo nga Presi Tilawag City. May kaupat ngayon tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Mayo. Gabutaadan may kapat nga grand finalist tayo. Hintay dinggan dato'y awis ken panagyaman dato'y 4th grand finalist tayo. Adan 4th Grand Finalist, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Mrs. Vilma Castro Garcia, tubo iti Sungadan Paway, Ilocos Norte, kadagdamagdanad sa Diabalawi, Pagudpud, Ilocos Norte. Denggan tayo ti awis ken panagyaman ni Vilma. Awawisan kayo amin apo nga agsurat kayo met iti programa nga lagip tinapalabas ket napintas unay ta maiistoryayo ti kabigiyagyo yaman ak unay. Yan, nagyamyaman launay ni Vilma Castro Garcia na iso ti 4th grand finalist tayo. Yeah? Okay ba? Na-interview tayo iti Kalman. Nung nagbuya kayo di live tayo, iti lagip tinapalabas, tanapan nag-live. Intento iti premyo na mapapagayam iti Kalman. Okay ba?
Well, okay, kawandanan ko na yun man. Okay. Gisi-share pakishare yung mat. Dato yung kawa tayo. Video tayo. Dato live tayo. Pagayam. Yay, i-share ko ni Binilda. Pakulan. Ni Disyong. Ni Marilo. Angelo Calma. Ni Marilo Baisak. Dabay. Ni Feli Caser. Janet Balcobero. Ni Carlos Acupan. Ni Esther Saludes. Terereren, ni Erlinda Pante Rosete, Dayan Tagupa Balanay, terereren, ni Lolita Antitanoy, Sita Delia Machi Garcia, Teresa Balmaceda, ni Florence Kiki Fiesta, ni Kagawad Hill Castillo. Yeah. Okay. Tapos nalirasta kita adado kay matlamang buya kanyak. And okay. Ni adatoy ni Josephine Nistango, ni Estrella Haduka, astawatan kin ni Opelia Bagawisan, at dadang agbibuya. Okay? Okay. Hindi man kablawon, dagdag birthday tayo tunggal daw. May 7, Thursday, sino dagdag birthday tangal daw. Kata baliktadan tayo ito ni. Tereren, May 26, May 2026. Ayun, ni Presi Dagyo. Anong nagan na ito ibasa tayo nga surat. Happy birthday kay Presi Dagyo from Saldi Dagyo ito Waipawa, Hawaii. Happy birthday pa kay Jefferson Kenneth Nathan Ruiz Jr. Iti si Chulubut West Talingaan Lawag City from Ruiz family. Advance happy birthday kay Josie Rosales from Nena Patricio kay Nanilo Rosales. Advance happy birthday to my husband Art Estabillo and my granddaughter Lexi Estabillo Ballesteros. Kabalawan po kay ni Erlinda Estabillo. Happy birthday in advance kay ni Rosita Pascual Ramones iti Crispina Bana. Advance happy birthday kay ni Mayros Bagawisan iti Pidig from Luby Bagawisan na Baguio, Singapore. Advance happy birthday kay ni Pritz Geral Jose from Mami Angie iti Carat Sur iti Bacara, Ilocos Norte. Into the 15, advance happy birthday kay ni Avenido Sanchez iti Cordon Isabela from your anak Ellen Sanchez ken apo ni Kian Baltoba Batikero. Yan. Sino pa digdag birthday? Advance happy birthday kay ni Kilian Belaruso ken ni Sander Belaruso. Iti Barangay Sawang San Juan Ilocosur. Ag birthday into no 20 ken 31. Ayan. From Gilbert and Ana for Belaruso and from Kilio and Janet Balcobero, iti Barangay Sawang San Juan, Ilocosur. Hindi kita papagayam na kitang birthday. At syempre, intayon na, pagyamanan tayo dato'y umadanin nga panaglukat iti yum. Special Letson Pork Belly. Licensed and certified food handler in Hawaii. Ijaya na iti Filipino Foods in Hawaii, pawagayam. Padaanan nyo, iti panaglukat na. Tapno maipakamon to dato online platform. Naimas ti yum nga. Yum. Special Letson Pork Belly dita Hawaii. Padaanan nyo. Gagayam kin kapsat. Hindi nga din ituloy nga ibasa. Ito'y lagip tinapalabas, ababang lagip tinapalabas ni Presi iti Lawag City. Jack amuno apay nga nagsangitak manong naimi kalpasan nga naitad konti kinabirhen ko kini Rodel. Saan kumapila rumpeng? Ngim apay nga nakalipat kami. Apay. May isa ka ito nga takkalabidtot manong name nga pagbababaw yak to. Nagsangitak. Ganit rumbeng ka kasangit mo, sweetheart. Rodel, saan kumapay lang rumbeng? Ikasar ka ko nakmen. Isong ito lita. No itay kat nasaktan ka. Ngamita. Awanin ti mga rik na mga aray. Isong Presi. Presi. Rodel. Kat po no ti kunan ni Rodel manong nemi no itay kat nagarayak ibitay
ngam ito dito may kadwa kong daway na may mayat manin. Oh, Rodel, oh, Tracy, Rodel, oh. Masansan idin nga mapaspasamak manong name aging ka analpas mindet ang second sem iti kina third year mi ket siyempre may santulayan nga tawen ngem ti makadakas manong name maululawak kanabayagan nga tsak na tatngan gimatangak manong name iti pregnancy test ket positive masikuga. E din tatasan ko matan nga makontak ni Rodel. Ni Becky, manong name nga gayem ko nga bakla, itinang ibaga akti problema. Oh! Kin mo sa wala talaga nga da mapaspasama ka na kayo idikin ni Rodel. When? Di ka naraman namon. Naraman ako na. Namitlo akong daway nga date kami. Ya po. Date akit. Maraman namon sa kamaraman, alang nga alan. Ano taramitik, Becky? Kita, ipaka mo mga dinagan na king ka Dali tati, kang runan na unay, nawat sa bali mga tulong king gano'n sa nga dagit tatang kinanang mo. Naman yung taramitan da. Gagagito lang nga nasakit tinagam da. Tasab mo na tong palti ka rin ka nakuwada. Nga nagbidot ka, ngamin nakalipat ka. Hindi baga kada tatang kinanang siyempre nagpungtot ni tatang. Dito ko na, nga kabailam, nga awan ti mapasamak, nga kinubyo ka, imted mo pa iti amin-amin mo, inabasikog ka. Anak, apay met, ang kami met nga nagliway ka nagiti pamagbaga. Pamagbagami kang ka. Nanan, pakawanan dak, nagbiduta, pakawanan dak kuma. Itinatawag ako manong name ni Rodel. Rodel, kahit ko yung makamuking ka, nga masikuga. Ano? Apin tulok mo? Rumbang unang sumbatam dito. Diyak pa'y nakasagana sa maysa. Sa anak kasigurado, no siyak ti ama, dahil ta sikug mo. Kanya? Apin ko nang digasta? Saan nga siyak ti ama na? Nadikat ni Becky. Bakla na jay. Di bakla. Ngam adda armas na pagsikog na keng ka. Anya tayo mo? Baka nasulisog keng ka, nasulisog ka man. Baka no kasta nga ajak masango, kit isot makasango. Sigurado ka ron nga siyak ti ama? Ti sikog mo? Ayup ka, Rodel. Diyak la pagarupe nakasta ti kinataom. Takrot. Sa nga rubeng ngayaten ti kaskeng ka. Hindi mamuan datatang kininanang nga sandak nga sungbatan nga pagtalikudan maron naming ni Rodel ti amin. Kinawan tinaramidan mi sa anak ka nag-enroll no di kat impas ngay kung imuna maron nami ti anak ko. Babayan ti tulong datatang kininanang ken ti tulong ni Becky. Manong name naggraduarin ni Becky ken iti agenrolak para iti fourth year iti babaling ko nga panawan ni Angel manong name nga ni nanang ti mga sikaso ken kuan. Nagbasak, ikarigatak, tapno di kasta, kaya't matungpal matlang tanapap ko nga makapagturpos iti kolegyo. Iti may sangal daw at ati mawag kanyak manong name new number. Hello? Hello, Presi. Kumusta ka? Sindetoy. Ni Bobby. Bobby mo na Becky. Nalpasan trabaho. Umayag di tatagasan ka. Intag dinner. Sino ka talaga? Mamom to madam dumaurayan na. Naging nga dakot se, manunay nagsardeng iti asadeg ko, aging nga na ibabati tawa ti ridaw, kadadagpay payapay. Kadyak mat malasin. Yung masadeg ka. Kanya pala tararamidam.
Lumugan ka. Sino ka? Binaliwak lang nito itsura. Kaya nito boses ko. Dinakmalasin siyak ni Becky. Ng Bobby, tawag mo kanya. Bobby? Nagluganak manong name. Idi may kontiri daw, manong name, nakiktutak, idi awidan nak ni Bobby, sana inamalan di kiti bibig ko. Mm, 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 mm. Bobby, bakla ka no lalaki ka? Lalaki ha. I love you, Presi. Tsaka mo tibagbagan. I love you. Maminsamay. Uy, uy. Ayun ka, manong name nga kabayatan nga mangmangan kami ti may isang restaurant. Talagang lalaking lalaki suna. Boses, tignay na. Sana kas idi nga talagang Becky. Ano nakabanunutam ti kastoy. Mapagbalbali ko magkayam. Kayat ko. So, kahit ko nga stoy ako na may isang nga lalaki, tapno may bagak kang I love you. Hindi ba lang nga nailabak kang ka? Dala daw lang ito panagbalin ko nga lalaki. Adan anak mo. Kahit ko nga siya tot mariingan ni Angel, ngawagan na ti daddy. Babi, tsaka mo tirara, bagbagang. Basta I love you. Imposible nga, ni pala Rodel, ti patpatag mo. I love you, Presi. Manong name intulnog nak nga rod ni Bobby dito'y balay kat dim saag kat inumbana kinarga ni Angel. Sino da ita? Daman ang boyfriend mo? Tatang, iso ni Becky. Tibak lang nga gayem ko niyam amok kada kayo din. Nagbalinan nga lalaki. Nagbeso da ita, tata. Nana. Kat iso ti may kaduang nga boyfriend mo. O ti pagdanagan niyo. Oray ka makapagturpos ni Presi. Kansak to tibang tulong kang kuha nga sumurak trabaho. Ket, siyempre. No, dantong gundaway, suntun ti panangasawa kang kuha. Kasla din nakapapati manong naming yung pudno nga isot na pasamak aging nga nagturpusak ket pimaada akmata. Ket idi kaada ni Bobby nga imatandar imya ni Suna manong. Ket idi tamakariingak nga adda ni Bobby ang mga arakop kanya. Bobby, kasano ka nakastar ka? Mabalingin. Gapot na naggraduar ka. Ket siya timang tulong kang kasumbrang iti trabaho. Kaya't kung adan ading ni Angel. Iso nga, Bobby, Presi. Mailiwat, Bobby. Iso nga ramidag ti amin. Kaya't kung ibagam to nga nalalaingak niya ni Rodel. Iso nga, Bobby, Bobby. Halos nagpatpat kami manong name nga nagpapas kini Bobby tiransa. Inserek na karon nga nagtrabaho manong name ken idi tadaman ni nagpitpitik idi saklot ko. Imbag amo ken ko ana. Well, sana kakas kini Rodel. Umahik kita. Tapno magas asawa. Umay kami. Ngam sakbay dayta manong name dimteng ni Rodel nga the flowers and chocolate kat ibaga nga flowers for you, chocolate for you. Yan masapol mo. Rodel, nagasagana kung mga ikasarkin ka. Itapay, saan ka ngayitan takarot? Pumanaw ka. Impalibag ko nrekeptirido. Manong nemi nagkalaysa kam nga rod kat da kami nag-asawa kini Bobby. Lalaki manong name iti adi ni Angel iso nga Bobby Jr. Idinto ta babae iti may katlong ni Precious manong name nagpatinggam lati talungan nak. Iso nga Jack Pulus madlaw nga idumduma ni Bobby digiti duwang inauding anak ko.
Nung kasunod pa nang ipatag na kini Angel, kastamat pa nang ipatag na siyempre duwa ka po nung putot na. Ta para kini Bobby, ti pa nang ibaga idi ni Rodel nga ni Bobby ti putot, agin putot kini Angel. Inanugot na mismo. Iso nga, ko kami nga duwa, di kiti talongan na. Awan tinagbalin nga problema manong nami agsipud ta naragsak kami. Awanin ti sa pulak pa kat nakananama tinaranya ka masakbayan, di kiti talongan na. Dito nga ro, ti pagkasalita ak manong ket thank you, itilaing mo nga nagbasa ket sabi ko mat, adamat ti batik nga adal, liwiliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak ka nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. Ito nga ro, nagyaman nga pagaya mo, Presi, itilawag City. Thank you, Presi. Thank you mat kadagiti nagbuya, ni Opelia Bagawisan, ni Erlinda Pantirosete, as tamatan ken ni Opelia, ni, ano nata? Baliktad nga nagan, Nelson Aluwag, ayahan nga nahang baliktad. Nelson Aluwag, ni Sieng Fernando, gramatan ken ni Estrella Haduka, ken dadumapay nga nagbuya. Kas nakunak papagayam, ababalang tinte pa nang iportray dati pagkasalitaan ni Presi, nabibinas tumuduan lang kay dinggan, nabuyain into down, 12:30 hanggang alas 2, ti program at tingalagip tinapalabas. Pumakada nga ro din papagayam. Kaya, kalagitamin nga nagbuya, thank you, and good morning. Padaanan dak madamdama, adan to Dear Manong Nemi tayo. Ayan, Dear Manong Nemi page. Salamat po.